Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Aleluya. Ndiyimba mphamvu yayikulu ya Mulungu, imene idalenga mapiri, imene idalenga nyanja zotambalala, ndi kulenganso mlengalenga wopanda malire. Ndikuyimbanso luntha limene lidalamula dzuwa kuti lizilamulira tsiku. Mwezi umawala kotheratu ndi chilamulo chake, ndipo nyenyezi zonse zimamumvera. Ndikuyimba ubwino wa Mulungu umene udadzaza dziko lapansi ndi chakudya. Adalenga zolengedwa ndi liwu lake, ndipo adaona kuti zonse zinali bwino. Ambuye, mmene zozizwitsa zanu zidayalidwira! Kulikonse ndingatembenuzire maso anga, ndikayang'ana nthaka yomwe ndikupondapo, kapena ndikayang'ana m'mwamba mlengalenga, palibe chomera kapena duwa pansi pano chimene sichimapangitsa ulemerero wanu kudziwika. Ndipo mabingu amakwera m'mwamba, mphepo imawomba ndi chilamulo kuchokera ku mpando wanu wachifumu, pamene zonse zimene zimabereka moyo kwa inu nthawi zonse zimakhala m'chisamaliro chanu. Ndipo kulikonse kumene ife tingapezeke, inu Mulungu mumapezeka komweko. Chilimbi 1. Kukongola kwanu kuposa kukongola kwa matupi amene adzafa. Mawu anu onse ndi odzaza ndi chaulere. Mtima wanga wadzaza ndi nkhani yokoma, ndikuyimbira mfumu nyimbo yangayi. Lilime langa lili ngati cholembera cha katswiri wodziwa kulemba bwino. Inu ndinu wokongola kwambiri kuposa anzanu ena onse. Pakamwa panu pamatulutsa zokoma zokhazokha. N'chifukwa chake Mulungu wakudalitsani mpaka muyaya, inu ngwazi yolimba mtima. Mangirirani lupanga lanu m'chiwuno mu ulemerero ndi ukulu wanu. Pitani ndi ulemerero wanuwo kuti mukagonjetse adani anu onse, mukateteze zimene zili zoona, zachifatso ndi zachilungamo. Dzanja lanu lamanja likaonetse ntchito zanu zoopsa. Mivi yanu ndi yakuthwa, imalasa mitima ya adani. Mitundu ina ya anthu imagwa pansi pamaso panu. Mpando wanu waufumu, inu Mulungu, ndi wamuyaya. Mumaweruza molungama mu ufumu wanu. Mumakonda chilungamo ndipo mumadana ndi zoyipa. N'chifukwa chake Mulungu, Mulungu wanu wakusankhani, wakudzozani ndi kukusangalatsani kupambana anzanu ena onse. Zovala zanu n'zonunkhira mure, aloe ndi kasiya. Nyumba zanu zachifumu n'zomangidwa ndi mnyanga. M'menemo zoyimbira za nsambo zimakusangalatsani. Ana aakazi a mafumu ali m'gulu la mbumba zanu zolemekezeka. Kudzanja lanu lamanja kwayima mfumukazi yovala zovala zagolide wa ku Ofiri. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Kukongola kwanu kuposa kukongola kwa matupi amene adzafa. Mawu anu onse ndi odzaza ndi chaulere. Chilimbi 2. Suyo mkwati, kamuchingamireni. Tsono mvera kuno, mkwati wa mkaziwe, imva mawu anga ndipo uwaganizire bwino. Iwala abale ako ndiponso nyumba ya bambo ako. Mfumu idzakukonda chifukwa cha kukongola kwako, umuweramire popeza kuti ndiye ambuyako. Anthu a ku Tiro adzakukopa ndi mphatso, olemera kwambiri adzakunyengerera ndi chuma chawo chamitundumitundu. Mwana wamkazi wa mfumu ali m'chipinda mwake, wadzikongoletsa kwambiri, wavala zovala zoluka ndi thonje lagolide. Akupita naye kwa mfumu atavala zovala zamaluwa pamodzi ndi anamwali anzake om'perekeza. Akuwaperekeza ndi chimwemwe ndi chisangalalo pokalowa m'nyumba ya mfumu. Inutu zidzukulu zanu zidzalowa m'malo mwa makolo anu. Mudzawasandutsa mafumu pa dziko lonse lapansi. Ndidzamveketsa mbiri ku mibado yonse. N'chifukwa chake mitundu ya anthu idzakutamandani mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Suyo mkwati kamuchingamireni. Chilimbi 3. Mulungu adafuna kubweretsa zonse pamodzi mwa Yesu Khristu nthawi yake itakwana. Tiyamike Mulungu, Atate a Ambuye athu Yesu Khristu. Mwa Khristu Iye adatipatsa madalitso onse auzimu kumwamba. Mulungu asanalenge dziko lapansi adatisankhiratu mwa Khristu kuti tikhale oyera mtima ndi opanda cholakwa pamaso pake. Chifukwa chotikonda adakonzeratu kuti mwa Yesu Khristu atilandire ngati ana ake. Adachita zimenezi chifukwa adafuna kutero, mwa kukoma mtima kwake. Adafuna kuti tizitamanda ulemu wake, chifukwa adatikomera mtima kopambana pakutipatsa Mwana wake wokondedwa ngati mphatso yaulere. Ndi imfa ya Mwana wakeyo Mulungu adatipulumutsa, adatikhululukira machimo athu. Nzazikuludi mphatso zaulere zimene Mulungu adatipatsa mochuluka. Mwaluntha ndi nzeru adatiwululira cholinga chake chimene kale chinali chobisika. Zimene adati achite mwa kukoma mtima kwake ndi zomwe Iye mwini adakonzeratu kale. Chimene Mulungu adalongosola kuti achite itakwana nthawi nchakuti asonkhanitse pamodzi mwa Khristu zinthu zonse zakumwamba ndi zapansi pano. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu adafuna kubweretsa zonse pamodzi mwa Yesu Khristu nthawi yake itakwana. Mawu a Mulungu akuchokera pa 1 Atesalonika 2:13. Pambali yathu timathokoza Mulungu kosalekeza, chifukwa chakuti pamene mudamva mawu a Mulungu amene tidakulalikirani, mudawalandira osati ngati mawu a anthu chabe, koma monga momwe alili ndithu, mawu a Mulungu. Mawuwo ndi omwe akugwira ntchito mwa inu okhulupirira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Landirani pemphero langa, Ambuye, lofika kwa inu. Landirani pemphero langa, Ambuye, lofika kwa inu, monga lubani loyaka pamaso panu, lofika kwa inu. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera. Landirani pemphero langa, Ambuye, lofika kwa inu. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Mtima wanga udzalalika ulemu wa Ambuye athu nthawi zonse. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake nloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamlemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino. Anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mtima wanga udzalalika ulemu wa Ambuye nthawi zonse. Mapemphero. Tiyeni tiyamike Yesu Khristu amene amakonda ndi kusamalira mpingo wake. Ndi chikhulupiriro tiyeni tinene kuti, Ambuye, yankhani mapemphero a anthu anu. Ambuye Yesu, chitani chotheka kuti anthu anu onse apulumuke ndipo afike pozindikira choona. Ambuye, yankhani mapemphero a anthu anu. Tetezani mtumiki wanu Papa Leo 14 ndi George Tambala episkopi wathu. Athandizeni, Ambuye, ndi mphamvu ndi chifundo chanu. Ambuye, yankhani mapemphero a anthu anu. Akumbukireni onse amene akukhumba ntchito zokhulupirika, kuti potero athe kukhala moyo wotetezedwa mwamtendere. Ambuye yankhani mapemphero a anthu anu. Ambuye khalani kothawira anthu onse osauka, thandizo lawo pakati pa masautso awo. Ambuye yankhani mapemphero a anthu anu. Tikupereka m'chisamaliro chanu aepiskopi onse, ansembe ndi adikoni onse amene adamwalira, kuti athe kukuyimbirani matamando anu pa nthawi zosatha, ku mpando wanu wachifumu kumwambako. Ambuye yankhani mapemphero a anthu anu. Ambuye yankhani mapemphero a anthu anu pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate amphamvu zonse, mwatipatsa mphamvu zogwirira ntchito tsiku lonse la lero. Tsono madzulo ano landirani nsembe yathu yokutamandani ndi yothokoza chifukwa cha mphatso zosawerengeka zimene mwatipatsa. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.